Ayo. Aduh. Ini yang bikin kamu batuk. Aduh. Aduh, itu. Sampai lorone hilang. Aduh. Tahan sih, nah hilang. Aduh. Hilang lah. Kan tak jewet tak iso wisan. Hilang, berarti sini nih kudune hilang. Loro ora? Masih sakit enggak? Tak gini sakit enggak? Pedes? Pedes enggak? Iya. Pedes? Kacek? Tadi kan pedes banget toh, ini lebih kacek toh? Karena otot ini ternyata ketarik inemu sing brongkol gede mau. Wis ilang, oh ki ono sithik iki. Nang tenggorokanmu, sik. Tahan sik. Aduh. Nah. Aduh. Aduh. Nah, wis hilang. Nih, udah hilang. Aduh. Nek udah hilang, kudune kene ne kendho ndak? Berkurang ndak nyeri ini? Tak giniin, masih nyeri apa kacek? Kacek. Kacek toh? Berarti teorinya apa? Ototmu ini kan ketarik tenggorokanmu toh? Hah toh? Wajahmu sini. Sakit tak? Sakit? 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 Ini sing marake. Kamu mumetin nang kene ta? Ini di sini. Sakit tak? Merem ya? Sik, tak tarik gini kamu ndak usah ikut. Sakit? Nah, iki lho ketemu ta? Berjel ta? Ini yang marake pusing dari sini. Tahan ya, sampai sakitnya hilang. Nah, wis kendho. Kendho ndak? Kendho ta? Kenapa ini lara? Bikin pusing. Ini sama otot ini ketarik gulumu sing 3 ini gara-gara ngangkat barbel fitness. Tarik sampai sini. Kuwi, karena kamu nek ngangkat beban mesti gulumu yang metenteng toh, ora mungkin ora. Nih, sudah hilang, terus ini kan enggak sakit. Enggak sakit toh? Berarti bener kan teori ini? Teori ini karena apa? Ini ketarik ini matanya ini pusing kan, pusingnya nang alis apa ora? Apa di sini pusingnya? Ya ada di kadang di alis toh, di patok toh. Ya iya di sini nih, karena ini ototnya wis menjalar. Saka tangan iki toh salah, ini ketarik ke tangan. Ini ketarik ke tangan. Watuk tenggorokanmu ke tangannya udah kendho nih. Nih, masih ada lagi nih, otot ketiga. Aduh. Aduh. Tahan sik. Nah, wis hilang sik, tahan merem. Aduh. Dah, tahan sik nah. Nah. Kendho ta? Ini otot salah yang ketiga. Ini tidak apa-apa. Anu aja fitness nek memang bukan ototnya ketarik kabeh. Jadi fitness itu harus hati yang gembira. Jangan kemerungsung. Iki kowe pikiran, suka pikirannya gampang kepikiran. Nah, fitness itu untuk orang yang hatinya gembira. Nek hatinya gembira, otot tidak akan ketarik. Tapi nek kowe tipene pemikir, jangan fitness. Malah ototnya ketarik kabeh malah marake penyakit. Dikit. Nah, renang aja enggak apa-apa. Yang penting semua tuh nek hatine gembira. Aduh, sakit. Meh ngopo wae enggak apa-apa. Aduh, sakit. Sithik di sini. Nah, wis kecari. Nah, ikan aku golek sing ketinggalan sedikit. Nih dah kendho. Ya. Tes, piye? Mumete kacek ra? Ya, mungkin Jeremy ya. Tapi pusingnya berkurang. Nanti sore baru saya bisa ngomong. Soalnya tadi udah tak minumi. Nah, tapi kan tadi pas kamu pijet kan pusing. Tadi kan tak pijet pusing tuh kepalanya. Lah ini pusing enggak? Ora. Ya harusnya sembuh toh. Lah kowe pengin mari apa ora kira-kira? Ya kan nek berarti kan nek enggak terasa pusing kan berarti sembuh. Di mani toh sembuh. Karena aku tahunya apa, aku pijetnya berhenti karena tak gini sudah enggak ada yang sakit. Tak gini enggak ada yang sakit. Loh. Nek pileknya dari hidung sini. Sini, dulu. Sakit enggak? Tahan sih. Waduh. Waduh, pedesnya. Satu nih. Aduh. Sakit enggak? Enggak toh? Sakit enggak? Sakit enggak? Tidak sesakit sing sakit. Ya, sakit. Jadi otot ini kepuntir dari sini. Sama, sik sabar sih. Ki ya marake pilek. Sabar kurang sedikit. Aduh. Wis kendho. Aduh. Hilang. Lho. Aduh. Wis ora wis ora lara lho ya. Ya perih. Ora silang. Pedes. Endi? Masih sakit po? Nih. Masih sakit? Ya, Udah enggak toh? Sedikit, Dok.
Bekasnya tok paling. Oh ini dari sini. Ini dari sini. Siti nah. Aduh. Siti nih. Aduh. Aja. Daripada kepilek terus. Aduh. Siti nih wis kendel. Dah kendel. Wis kendel. Nah, wis kendel. Kendel ini lho. Loh, nih dah kendel. Jadi pileknya dari situ, delok mripatmu. Sakit enggak? Enggak toh? Enggak. Sini. Enggak. Ini loh, enggak sakit. Nek sinusitis diginiin sakit. Diginiin ya sakit, ini enggak. Enggak sakit. Jadi penyebabnya pipi. Nah, dia penyebabnya pipi. Makanya nek pipi dia ingusan. Ingusan beler. Nek sinus tuh bumpet tok. Ini kan sak apa-apa. Ya. Itu aja. Piye wis enak lho. Lorone apa wae sih kamu tadi pusing? Pusingnya sudah sembuh. Yang batuk ini tinggal nganu. Ini nih. Ngilangi riake. Kan tenggorokannya baru dibenerke. Batuk, pusing sama apa tadi? Lambung. Oh, lambungnya tadi giniin sudah enggak apa-apa. Harusnya nanti dia tambah gemuk. Ditunggu sebulan lagi terus mulai daging. Ini nih sono dagingnya. Berarti teoriku bener perutnya ketarik karena fitness, ya? Iya. Oh ya.